Гьюрметли къардашлар, бир дагъы да къутлайман барыгъызны да сыйлы болгъан бу Къурбан байрам булан. Жума болгъунча сойгъан къурбанлыкълар болуп, жумадан сонг соягъанлар болуп, бу ташрикъ гюнлеринде сояжакъ къурбанлыкъларыгъызны барысын да Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бары да этген дуаларыгъызны, этежек садагъаларыгъызны, Арафа гюнню ичинде этилинген ибадатларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Гелеген йыл Къурбан байрамлагъа да сав-саламат, иман булан, татывлукъ булан, парахатлыкъ булан етишмеге барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, къардашлар. Къардашлар, гертиден де бугюн бу бизин байрамыбыз жума гюн булан гелмеклик булан бизге эки байрамдыр. Гьаж, уллу гьаж деп эшитгенсиздир гьажгъа барагъанлар. Арафа гюн жума гюнге расланып гелген заманда уллу гьаж бола. Оьзю оьзге гьажлардан эсе оьзюню даражасы кёп оьрге артагъан, савап яни кёп болагъан. Шону йимик бу йыл бизин Къурбан байрамыбыз жума гюн булан расланып гелмеклик учун бизин бугюнгю байрамыбыз, Аллагьу Таала бизге эки байрамны бирче берген, эки рагьмат этгендир. Бу жума гюнюнде гьадислерде эсгерилеген кюйде, къардашлар, гюнлени бийидир. Гьажгъа барып болмайгъан, гюч етишип болмайгъан муъминлени гьажиси жумадыр деп айтып эсгериле гьадислерде. Шолай жума гюнге расланып бизин Къурбан байрамыбызда эки де рагьматны Аллагьу Таала бир гюнню ичинде жыйып, айрыча сыйлы байрам гюндюр бугюнгю бизин Къурбан байрамыбыз, къардашлар. Оьзюню ичинде этген ибадатлар артагъан, даражалары оьр болагъан, кёп-кёп минглер булан Аллагьу Таала жагьаннамны отундан оьзюню муъмин къулларын азат этеген шолай сыйлы байрам гюн бугюндюр, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да, бизге де жагьаннамны отундан къутгъарылгъанлардан болмагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Къардашлар, шу сыйлы байрамны ичинде айрокъда иблис алайгьи лаънат кёп гьаракат этедир. Шу гюнню ичинде биз оьзюнден гечилгенлерден, жагьаннамны отундан къутгъарылгъанлардан болмасын деп айтып, шолайланы арасындан чыгъармакъ учун кёп иблис оьзю гьаракат этедир. Нечик гьаракат эте, къардашлар? Шу байрам гюнню ичинде де бир-бирев булан хатиржан болуп, хатири къалгъанлар бир-биревню уьстюне гирмей, сёйлемей, шу аралыгъын ярашывлукъ этмей, шолай узатсын деп айтып, шолай иблис гьаракат этедир шу сыйлы байрам гюнлени ичинде бир-бирине хатиржан болгъанлар ярашмасын деп айтып. Шулай сыйлы байрам гюнню ичинде биз къаст этме тарыкъбыз, къардашлар, эгер де сёз булан, иш булан бирев-биревню хатирин къалдырып, сёйлемей турагъанларыбыз арабызда бар буса, бирев-бирев булан ярашып, шу байрамны гьюрметинден бирев-биревден гечип, мен де гечгенмен, сен де геч, шунчакъы уллу болгъан сыйлы байрам гюнню ичинде бизге юрек тутуп турмагъа ярамас деп айтып, бирев-биревге гирип, ярашып, арабызны татывлу этип, хатиржан болгъанлар сёйлемеге тарыкъ гюнлени бирисидир бугюн, къардашлар. Шунчакъы сыйлы болгъан Арафа гюн ораза да тутуп, кёп дуалар да этип, кёп уллу даражалагъа да етишдим деп турагъанда, Къурбан байрам гюн булай сыйлы болгъан къурбанлыкъ да союп, биринчи тамгъан тамчы булан Аллагьу Таала гюнагьларындан гечежек деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню гьадисинде эсгерип тура. Шолай даражалагъа етишмеге де биз гьаракат этип, айланагъан бугюн байрам гюн, шолай ишлени де этип, Аллагьу Тааладан биз умут да этип, бизин гюнагьларыбыздан гечилежек шу гьадисге гёре токъташгъан деп айтып турагъанда биз бусурман ёлдашыбызгъа хатиржан болуп сёйлемей турсакъ, къардашлар, бары да этген затыбызны астаракъ биз иблисге де тынглап, пуч этеген адамлар болуп токътайбыз. Шону учун къаст этейик. Дюньяда яшагъан сонг бирев-бирев булан сёйлемей де турмас. Эришив де болмай турмас. Тек гечмеге тарыкъдыр. Бирев-биревден гечмеге тарыкъдыр. Уьстюне гирип, шулай сыйлы гюн сёйлемей турма бизге ярамас деп, оьзюбюз оьзюбюзню напсыбызны да янчып, иблисге де тынгламай, шону да кютюр этип, эсик этип, бир Аллагьны гечмеклигин умут этип, шо сыйлы даражагъа бугюн етишежекмен мен деп айтып, ягь этип, оьзюбюзню напсыбызны янчып бармагъа тарыкъбыз биз сёйлемей турагъан къардашыбызгъа: «Мен де гечгенмен, сен де геч, булай турмайыкъ», — деп айтып, ярашмакъны гьайын этме тарыкъбыз бугюн гирмейген бир-бирине. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «Ман ла ярхам ла юрхам, ва ман ла ягъфир ла югъфар лагь», — деп айта. Токъташгъан гьадис, къардашлар. Ким, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзю рагьму этмесе, оьзюгер де рагьму этилинмежек деп айта. Ким оьзю гечмесе, оьзюнден де гечилмес деп айта. «Ирхаму турхаму вагъфиру югъфар лакум», — деп айта дагъы да гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Сиз рагьму этигиз бирев-биревге деп айта. Сизге де рагьму этилинежек деп айта Аллагь ягъындан. Ва сиз бирев-биревден гечигиз, сизден де гечилер деп айта. Къардашлар, биз оьзюбюз гечмесек, гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Аллагь да гечмежек деп айта. Ким оьзю гечмей буса, бир оьзюнден хатиржан болгъан къардашындан, яшына къарамай буса, шо оьзюнден де гечилмежек, къардашлар. О тюз тюгюл эди, муну тюз тюгюл эди, мен тюз эдим, оьзю гелсин тарыкъ буса, шу кепде шу затлагъа къуллукъ этсек, къардашлар, биз бугюн иблис айтагъанны этеген адамлар болуп токътайбыз. Мен тюз тюгюл бусам да, о тюз тюгюл буса да, мен биринчи барайым деп, болгъан чакъы адам оьзюню напсын янчып, напсын янчмакъ недир? Къазаватны лап уллусу, токъташгъан гьадисге гёре, оьзю оьзюню напсын янчып болмакъ. Напсын тынгламай, оьзю, шу напсын оьзю Аллагьны разилигин алма барамакъ жигьадны лап да уллусу, къардашлар. Напсын да янчып, олар шо менден гиччи буса да, яда тюз буса да, тюгюл буса да, мен бараман деп айтып, барып ярашып, мен де гечгенмен, сен де геч деп айтып бармакъ, къардашлар, Аллагь ягъында кёп уллу даражагъа етишдиреди. Сиз эшитгенсиз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къызы Фатиматны Гьасан, Гьусейин деп айтагъан эки де уланыны арасында болгъан ишни. Али асгьабаны уланлары, къардашлар, булар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызы Фатиматдан тувгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны наслусу. Булар экиси де, Гьасан уллу болгъан да Гьусейинден, экиси де баягъы яшагъан сонг адам хатиржан болмай тура, сёз болмай турмай чы. Нечакъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызыны уланлары буса да, буланы арасында бир татывсузлукъ болуп, шулай бир-бирине сёйлемей тура эди деп айта. Баягъы о замангъы уллулар ойлашып йиберип, жыйылып, я, буланы бу кюйде къоймайыкъ, биз маслагьат этейик гьали бу эки де жагьил улангъа. Булар чы савлай бусурман гележекдеги умметге де уьлгю болгъан жагьил уланлар. Шуланы биз ярашдырма къарайыкъ гьали деп айтып, о замангъы уллу адамлар жыйылып, Гьусейинни янына гелди деп айта, гиччисини янына. Гелип бу уллулар маслагьат этейик гьали деп Гьусейинге айтды деп айта: «Гьей Гьусейин, сен гиччи де дюрсен, Гьасан сенден уллу да дюр. Булай хатиржан болуп, бир-бирине сёйлемей турма ярамас. Сен гиччисен, Аллагь, гечип къой, мен де гечгенмен деп айтып, бизин булан гел, сизин арагъызгъа ярашывлукъ этме сюебиз. Сен гиччи болгъан сонг, сен гелсенг, арив болур эди», — деп айтып, Гьусейинге шулай гелип уллулар сёйледи деп айта. О заманда Гьусейин айтды деп айта, булагъа жавап берип: «А, оьзю гелсин, мен гелмеймен, тарыкъ буса, оьзю гелсин», — деп айтды деп айта. Яни уллулар да баягъы жагьил яш, оьзюню жагьиллигинден, гьакъылы, может, азлыгъындан ойлашмай сёйлейдир. Къоюгъуз гьали, биз Гьасан булан ёлгъа къарайыкъ деп айтып, булар Гьусейинни къоюп, шо уллулар жыйылып маслагьат этмеге Гьасанлагъа гелди деп айта. Гелип булар Гьасангъа айтды деп айта, о замангъы уллулар маслагьат этме гелген: «Гьей Гьасан, сен уллу да дюрсен, сени гьакъылынг артыкъ да дюрдюр. Гьусейин жагьил, гиччи, гьакъылы да етишмейдир, балики, англамайдыр. Сен уллумусан да, бизин булан гелсенг, Гьусейин булан сени ярашдырма сюе эдик биз. Экигиз де ярашгъанны сюе эдик биз. Гелеген бусурман умметге де сиз кёп уллу жагьиллерсиз. Шулай бизин булан гелсенг, гьей Гьасан», — деп айтып, шулай сёйледи деп айта уллулар Гьасангъа. Гьасан о сагьатда жавап берип айтды деп айта: «Вагь, неге гелмеймен, бек гелемен, ола барайыкъ гьали», — деп айтып, булар булан чыкъгъан уллусу Гьасан Гьусейинни уьстюне ярашмакъ учун. Булар жыйылып гелди деп айта Гьусейинни уьстюне, о замангъы уллулар алып Гьасанны да. Гелип гиривюнде Гьасанны гёргенде, Гьусейин чабып йиберип, олтургъан еринден къысып къучакълады деп айта агъасы Гьасанны. «Гьей Гьасан, — деп айтды деп айта, — менден сен геч, мен де гечгенмен сенден. Сени эсинге гелмесин, мен гиччи де болуп сени уьстюнге юрегим уллулукъдан гелмей къалды деп англап къойма. Валлагьи, — деп айтды деп айта Гьусейин, — мени уллу атам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан мен эшитген эдим айта туруп: эки бусурман адам бир-бири булан хатиржан болуп, сёйлемей шулай токътагъан заманда, бир-бирине хатири къалып, ким биринчи барып, шону булан сёйлеп ярашса, шо адамгъа Аллагьу Таала женнетни бережек деп айтгъан эди уллу атабыз. Шо женнет сен, сагъа болсун, мени агъам, деп айтып, гьюрмет этип токътагъан эдим, сен гелмеклик булан женнет сагъа болсун деп айтып, валлагьи, уллу юрекден тюгюл эди», — деп айтып, шо кепде жавап берди деп айта Гьусейин. Гёресиз, къардашлар, нечик асил хасиятлы, нечик тизив уланлар болгъан бу эки де жагьил, Гьасан да, Гьусейин де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны наслусу. Шо кепде шулар ярашывлукъ этип, шулай ярашгъан, къардашлар. Оьзюню агъасына болсун женнет деп айтып токътагъан болгъан о, уллулар буса эсине гелген болгъан, Гьусейин оьзюню бираз жагьиллигинден, англамайгъанлыгъындан бираз гьакъылы азлыгъындандыр булай этеген деп айтып. Онса дагъы да терен гючлю гьакъылы булан болгъан экен, оьзюню агъасына гьюрмет этип, женнет шогъар болсун деп айтып, шону гелтирмеге бажаргъан, биринчи абат алдырма. Шо кепде, къардашлар, токъташгъан гьадисге гёре, уллу буса да башгъа тюгюл, ола мен тюз бусам да башгъа тюгюл, о тюз тюгюл буса да, ким биринчи барып, мен де гечгенмен, сен де гечгенсен, бизге шулай турма ярамай, шу сыйлы байрам гюнлерде деп айтып, ким ярашса, ким биринчи барса, шо гишиге шо женнет боладыр, къардашлар. Шунчакъы сыйлы болгъан гюнлерде къаст этейик, къардашлар. Гьар бир бусурман адамны ахырынчы мурады, къардашлар, женнетни къазанмакъ. Шу къурбан соймакъ да не учундур? Аллагьны разилигин алып, жагьаннамны къыйынлыкъларындан къутгъарылып, бизден гечсин учун союлагъан къурбанлыкълар, этилеген садагъалар да шо саялыдыр. Шолай сыйлы гюн биз къаст этип, шолай хатиржан болгъан адам булан биринчи барып ярашсакъ, шо кепде бизге де женнет боладыр, къардашлар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, арабызгъа татывлукъ салып, сёйлемегенлер бар буса, бугюн шу гьадислени де эшитген сонг, ярашып, татывлу болуп, оьзлерден гечиргенлерден, дюньяны къыйынлыкъларындан да, къыямат гюнню къыйынлыкъларындан къутгъарылып, къурбанлыкълар да союп, жагьаннамны отундан азат болагъанлардан болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Гелеген Къурбан байрамгъа да Аллагьу Таала сав-саламат барыбызны да етишдирсин, я Аллагь. Гьали жумадан сонг да къурбанлыкълар союлагъан себеп булан, къардашлар, жуманы бираз къысгъартып къояйыкъ. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.